Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Шаерысь ньылез муниципал кылдытэтъёсын тылпу потонъя ньылетӥ классъем кышкытлык ялэмын. Озьы чакласьконо Дэри, Воткинск, Дэбес ёросъёсын но Ижкарын улӥсьёслы. Спасательёс та муниципал кылдытэтъёсысь улосчиос азе чурыт куронъёс пукто. Тэльёсы пыдын но, автомашинаен но ӧжытгес потаны тыршоно. Уг яра тылскыны но куасьмем турынэз сутыны. Муниципал кылдытэт кузёослы сюлмаськоно гуртъёс, сад-бакчаос но тэль вискын гырем интыос мед луозы. Улосчиос пӧлын валэктон уж нуоно. Тодады вайытӥськом, куронъёсты тӥясь муртъёс штраф тыроно луозы. Улӥсьёс 4000 манетозь, кивалтӥсьёс 30 сюрсозь но юридик огазеяськонъёс 500 сюрс манетозь. Нош куазь пӧсь кариськоз, шуо синоптикъёс. Туннэ ини термометръёс 29 градус возьматозы. Воштӥськоз тӧл но, толон со уйпалазь пельтӥз ке, туннэ шунды пуксён палазь ӧртоз. Нош 22-тӥ но 23-тӥ куартолэзе шаерамы ӝокыт луоз, 31 градус, уйзэ 13-18 градус. Пӧсь возиськоз арня пумозь. Нош шутэтскон нуналъёсы куазез эскерисьёс верало, шаерамы интыен-интыен зороз, кытын ке гудыръяса. Мукет иворъёс. Элькун тӧро быръёнъёсы тупатэм дырлэсь азьлогес пыриськыны луоз. Кун Кенешысь депутатъёс 10 нуналлы вазьгес куара сётыны луонлыкъёсты эскеризы. Шараямын вал кандидатъёслы куронъёс но. Кылсярысь, Элькун тӧрое ӵектэм муртлэн кунгож сьӧрысь банкъёсын счётъёсыз луыны кулэ ӧвӧл. Кун Кенешысь депутатъёс Элькун тӧроез быръёнъёс сярысь катэ воштонъёс ватсазы. Табере котькуд улосчи 14-тӥ куарусёнэ быръёнъёс нуналэ Удмуртилэн палэназ луиз ке, куара сётыны 10 яке ӧжытгес нуналлы вазьгес пыриськыны быгатоз. Избирательной комиссие мынэ адями, заявление сётэ, со кытчы ке отпуске кошке-а, шутэтскыны кошке-а, ужаны командировкае кошке-а, ваньмызлэн ведь 14-тӥ сентябре уз лу татын луэмез. Соин ик соослы сыӵе луонлык сётӥське, соослы голосовать карыны азьлогес. Кивалтӥсьёс ёрос центрлэсь кыдёкын улӥсьёс сярысь но сюлмаськизы. Кельшымон кандидат понна дырызлэсь вазь куара сётыны луоз быръёнъёсъя интыысь ӧриын. Мы всё-таки попросили, чтобы Центральная избирательная комиссия приняла решение, что будут проводить выборы досрочные участковые комиссии. Я считаю, что это правильное решение. Но очень тяжело, если мы берём, к примеру, Сергино, приехать в территориальную, Балезино, это, считайте, 90 километров. Да он не поедет, просто не поедет, и всё. Элькун тӧро луыны мылкыд карисьёслы нош чурыт куронъёс чакламын. Мукет кунысь банкъёсын узырлыксэс возисьёслы быръёнъёсы пыриськыны уз яра. Озьы ик лэземын ӧвӧл кунлэсь палэнын коньдонэз яке мукет дуно арбериосты утьыны. Быръёнъёсын вожвылъяськонэ озьы ик уз пыриське секыт но туж секыт кат тӥянъёс понна пытсэт сьӧрын пукем муртъёс. Александр Бикузин, Пётр Пушкин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Толэзьлы быдэ 5000 манет юрттэт басьтыны быгатозы шаерысь трос пинал вордӥсь семьяос. Но вераськон мынэ ортчем арын вордӥськем пиналъёс сярысь. Элькун кивалтэтлэн пуктэтэзъя юрттэт луоз семьяын куинетӥ пинал 2012-тӥ арын 31-тӥ толсур бере вордӥськиз ке. Со сяна, семьяослэн огъя бюджетэз 18 584 манетлэсь ичигес луыны кулэ. Эшшо одӥг курон: коньдонэн юрттэт анайлы висъяське пиналлы одӥг но ӝыны аресысен куинь арес тырмытозяз. Озьы нырысетӥ выплатаос кутскыны кулэ ини туэ пӧсьтолэзьысен. Вазиськоно интыысь мерлыко юрттэт сётонъя ёзэтъёсы. Чакланъёсъя, куинетӥ кварталын коньдонэн юрттэт басьтозы 1000 котыр семьяос, нош ньылетӥ кварталын — 2000 котыр. Зарни медаль выльысь берытскыны быгатоз Россиысь школаосы. Со сярысь ивортӥзы элькунысь дышетонъя министерствоын. Али кенешонъёс мыно на. Нош Удмуртия усто дышетскисьёссы аслаз зарни медальёсыныз туэ ик пусъёз. Сыӵе данъетъёсты 300 котыр дасялозы. Шаркан ёросын туэ зарни медаль вить пиналъёс басьтыны быгатозы. Лыдпус тодмо луоз огъякун экзаменъёс ортчем бере. Витьёслы дышетскисьёсты элькун данъялоз ке, ньыльёслы дышетскемъёсты пусъён ёрос кивалтэт вылын. Кузьым малпамын ни: усто егитъёслы «Кодекс чести юного шарканца» нимам бичет. Пожелание сыӵе милям: кӧня ми вложить тӥм соослы школаын, соос вузъёсын мед дышетскозы и мед бертозы асьме районэ ик, мед дальше развивать карозы милесьтым районмес. Вот сыӵе пожеланиосын ми соосты келяськом, вручать тӥськом «Кодекс чести». Пичи Пурга ёросысь пиналъёс слётэ люкаськылӥзы. Балин нылпиос пӧртэм огазеяськонъёсы пырисько. Кытын ке пионеръёс кылемын, мукетаз школаосын «Родники», «Юность» движениос кылдытэмын. Но мылкыд котькудаз огкадь. Нылпиос котькуд уж борды ӝабырскыса басьтӥськыны дась, тодон-валан гинэ мед луоз. Сыӵе луонлык сётэмын вал ӵапак слётын. Татын пӧртэм ӧръёсъя мастер-классъёс ортчизы. Раз, два, три, поехали! Пиналъёсты огазеясь ужрад Пичи Пурга ёросын котькуд ар ортче. Кылем арын нылпиос турист маршрутъёсъя бызьылӥзы, нош туэ пӧртэм ӧръёсъя тодон-валан басьто. Таиз журналистикая мастер-класс. «Мынам Удмуртие» телекомпаниысь ӧнерчиос пиналъёслы валэкто, кызьы камера азьын ужано, микрофонэз шонер кутоно, сюжетлы тунсыко тема быръёно, интервью басьтоно. Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы! Милям туннэ потэ интервью басьтэммы та, тани, спортсменмылэсь. Чырткемесь эшъёс, милям туннэ темамы, кызьы школьникъёс дасясько ЕГЭ-лы. Всё? А что дальше-то говорить? Кыӵе тон аслэсьтыд школаедэ представляешь будущее? Мон представляю, что со бадӟым школа, вань спортзалэз. Мынам потэ вал луэме телеведущий, но мон туж бервыласькисько, мон туж кышкасько и туж зол волноватьскисько. Кышкай. Неправильно вераса, верасько шуыса. Неправильно вопросъёс сётӥсько. Микрофонэ выртӥсько. Журналистлэн ужез туж тунсыко. Со басьтэ интервью знаменитостьёслэсь, спортсменъёслэсь, дышетскисьёслэсь. Огазеяськонъёс школаосын бадӟым уж нуо, шуо ёрос кивалтӥсьёс но. Азьвыл пионеръёс ке вал, туэ нимъёссы воштӥськизы, но азязы сылӥсь ужпумъёссы ӧз. Пионерский организация куке вал, ми тани кыӵе ке но милям ответственность будӥз. Тани соос именно адӟито, что задание сётэмын ке, раз тон являешься членом этой организации, сое лэсьтыны кулэ, тыршыны сое лэсьтыны. Ответственность именно будэ и обязательство. Помни, никогда не забывай. Та панноез огазеяськонъёсысь пиналъёс ӵош быдэстӥзы. Сӥземын со Вормон нуналлы. Быдэс ар ӵоже уж вань школаосы вуылоз. Нош вуоно арын Вормон нуналэ панно ёрос шор площадез чебертоз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кун университетын пӧсьтолэзе гужем школа ортчоз. Ӵектос сӥземын удмуртлыкен, калыкен кылэн тодматсконлы. Дышетскон кутске 10-тӥ числое но кыстӥськоз толэзь йылпумъяськытозь. Школае ӧтё вань мылкыд карисьёсты удмурт кылъя тодон-валан басьтыны. Та курсъёс пыр кунгож сьӧрысь но трос студентъёс ортчизы ни. Али соос капчиен удмурт кылын верасько. Мон туж яратӥсько удмурт кылэз, мыным со ӟуч кыллэсь капчигес, малы ке шуоно грамматикае туж тупа мадьяр кыллы. Но, кылсярысь, мынам туж секыт вераны «нет» удмурт сямен, малы ке шуоно вань уг, уд, ум, уз, ӧй, эн. Брангуртысь песянайёс бигер кылын кырӟалозы. Татарстанын ӟуч фольклоръя «Каравон» нимо огъя Россия праздник ортчоз. Туэ фестивале быдэс кунысь ог 145 коллективъёс пыриськозы. Огдыре ужалозы ньыль концерт площадкаос. Песянайёс фестивален нимысьтыз ӧтем куноос. Бигер кылын добро кырӟанэз быдэстэм сяна, Евровидениын азвесь инты басьтэм брангуртъёс удмурт но ӟуч калык кырӟанъёсты кырӟалозы. Озьы ик соос дасясько кун сьӧрысь туала тодмо крезьгуръёсты быдэстыны. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.